Hei, zingpha, zingpha. Dam maw, dam kim hang maw? Nitak lamte le bangci tu sun na vakna na ciahna uh, sepna bawlnate a lem hiam uh? Lungdamna, maitaina vive mah ahi hiam uh? Ahih kei leh lukhuatsa a ciah zong peuh i om hiam uh? Leitung hi ei. In tuni tomno khat hun lakhawm le hang ci hang ei leh, tomno khat, minute 5 sat lian ei, get pha hang ei leh. Ai ve, tu zingsang hun tomno khat la ni na, lungngaihna, tomno lungngaihna cih khat gen zel dih ni na. A gamlum ahi zelzul. Gamlum ahi zelzul. Tua khit takte lungphona, lungkim lohna lahna, lungkim lohna genna, khuasung tual sungah, beh sungah, pawlpi sungah, gamkim a kaihna ah lungkim lohna a kisam, lungphona cihte khawng, tua teng khawng pen nopna omna hi zaw hi. Daihna omna hi zaw. Innkuan sung khawng bangah i neu lai khawngah tu dong mah zong kum tampi bang pha kei ta, 50 bang kival ta. Ahi hanga i cin le i mangngilh loh le i gen pen, neu lai khawnga i unau teng khawnga gamlum hennanna, inn sung khawnga tutna, kuangkeu pulung palangsa i gamlum kei. Tuate veng le paam khawng tawh inn khawng, kheninpi khawng a om zet zaw cih khawng. Tuate i inn khawng a unau teng khawng ne khawm in a ciak zelzul, gamlum mawl awng ngeingai cih khawng pen i lungnop hun mahmah, a nop pen hun na hi khawng. Tua mah banga pawlpi sung khawng a zong i khel takteh, pawlpi sung khawng mah a zong i lungdamna i genna, i lungkim lohna i gen ngamna, tua ci zaw deuh le cia i gen ngamna pawlpi cih khawng a na nuam mahmah na hi maw? Thugen theih lohna, i ngaihsutna zong i pulak theih lohna, i thumuhna khawng zong i gen theih lohna cih khawng pen a nuam het lo na hi. Tua ahih mana gamlumna cih khawng a hi ze, hih pen hi zelzul vaw, inn zong ni nei buah cikte ei cia hi zelzul khawng zong tua pen a na nuam mahmah na hi maw? America bangah inn lamah zong hin cei guai. Inn gol pipi, inn lian pipi khawng nei napi in i mel theih a kang a vom, tuate ei sung mahmah zong inn hoih lo hoih khawng nei kei napi in ah, a sunga a gamlum ding om lo in dai khipkhep kei cih khawng. America bek ahi lo, Zangkong khawng zong om ding, inn lamah zong om ding in ah, inn khawng siangtho kei in ah, a ninsak ding om nawn lo cih khawng zong a lunglen huai na hi zaw. Luka lian 18-na ah, 15 pan 17 ah, Topa Jesu kiangah mi tampi tak hong pai in, tua hong paipihte in ah naunen hong paipih ngeingai tak cianga bangci, nungzuite in nawngkaisa na tai uh, na kho uh. A hang pen bang hiam cih leh naupang pai zelzul tak ciang gamlum ngeingai a ciam uh. A ciak zelzul tawh, a kimawl tawh, a kapkap tawh, a nuinui tawh, a diangdiang tawh gamlumsa hi mawk ei ve nungzuite. Ahi hang Topa Jesu in, hihte hong paipih dih ve uh vua, hih naupangte hong paipih dih ve uh vua. Naupang bangin ah Pasian ukna a mangte, Pasian kumpi gam, Pasian ukna sungah, Pasian ukna sungah om a, Pasian ukna thumangte bek vantung gam ahih kei leh Pasian gam tawh kituak uh hi ve aw cin. Hong pai ve uh naupangte, naupangte hong paisak dih uh, naupangte hong paisak dih uh. Tua naupangte pen beng ngamsa lo. Topa Jesu in beng ngamsa lo. Nawngkai zong sa vek lo dan ahi. Tua khit takteh kizom to in Luka lian 18na mah hi in ah, Jericho khua lut takteh gamlum hen an na mi pai lum hen an a lut takteh Jerusalem kongpi gei maw lam gei ah a na tu mittaw khat khutdawh ngen khat in tua gamlum hen bang hi a ci dot leh Nazareth khua mi Jesu hong pai hi ve aw. Ka lai sa mawk pek mah. Nazareth khua mi Jesu hong pai leh David suan Jesu hong pai mawk ni uh. David suan Jesu, David suan Jesu cih teh a pai tang in ah a Topa nawngkai sa lo in ah a nung a zui a kim a pam a mi honpi in daisuk pe uh nang kuaman hong za ken ci ei. Ci a daisuk pe uh cih takteh lawmpa i Lai Siangtho in David suan Jesu aw ci-in kiko a ci. Mite na bang ci. Daisuk pe uh, omsuk pe uh. Ci a kam uh a hum takteh lawmpa ta lo. Nakpi in kinak ko zaw a ci. Nakpi takah aw zaw a David suan Jesu aw. Te Topa Jesu in za lek ei khol di vo tua ci. Damsak ci ni a tom in ah. A gamlum a awng cihte pawl pen Pasian na lamdang a kimuh nading na hi zaw. Luka 18, 19 zom to lehang Topa Jesu Jerusalem a lut ding takteh Olive ah Olive mual pan a tuahsuk takteh Olive mual le Jerusalem kulhpi kikal ah mi in na dawn ziahziah Topa Jesu i na lamdang a mu, Topa Jesu i na lamdang a mu kha, a sang kha, a thei kha, Pasian Tapa hi cih a thei kha hon khat in ah Olive mual le Jerusalem kulhpi kikal ah na dawn un ah puan na phah un ah tua lai mun ah awng zelzul, Pasian min tawh paipa in thupha ngah ta hen mate. Pasian min tawh paipa in thupha ngah ta hen, van a sang bel nam Pasian minthang ta hen ci-a awng. Pasian min tawh paipa in thupha ngah ta hen ci-in awng ziahziah ahih ciangin a tua gamlum henan pen Pharisee te in ah, siapa aw, sia aw, sia aw, na mite daisak mawk dih ve ci. Ka lai sai, hihte dai le maw suangte kiko lai dih ve ci. A gamlum henan pen mite in nawngkaisa, deih lo. Ahi hang Topa Jesu in ah tua a gamlum henan teng pen thupi sa. Tua ahih manin ute naute, tu zingsang tu nitak in ah innsung khawngah gamlum phe zelzul, inn khawng hah dinga om, sabuai khawng laidal laibu khawng zelzul pai dih ve ua, na sabuai uh hah dih ve ua, na laibute seng kik dih ve ua, na lupna puan khawng uh zial dih ve ua ci-a i ot ot lai pen a nop pen hun na hi. A tua bang hun ding om loh takteh i lung a leng ding na hi khong. Tua khit takteh gam nuam, gam hau, gam lian, democracy gam i cihcihte khawng i et takteh a gam uh nuam i cih takteh bang hiam cih leh suahtakna om in ah, a lung a kim kei uh leh lungsuakta taka thugen theihna, suakta taka kikaihkhop theihna, suakta taka lungpho theihna a kineihna gamte pen, omna gamte pen gam nuam na hi khong. A zaw mawk ah ei Zomite ngaihsutna bel dai khipkhep, kuamah lu phong ngam lo ding, kuamah kam khat zong ka ngam lo ding in ah, a talham pen maw, a taltak pen maw, a kilthunei pen khat om takteh dai khipkhep ding, aw aw ci-a lu su ngeungeu ding, lu kun ngeungeu ding cih pen ei tel, ei Zomi Khristiante i tel daihna na hi in. Ahi hang na hi lo ahi ve tua pen. Tua pen daihna hi lo in, launa na hi thong. Kihtakna, lauthawngna, suahtak lohna na hi in tua pen. Daihna na hi lo in ah, daihna, nopna, daihna i cih pen tua teng khawng mah suakta taka Ahi zelzul cih khawng zong suahtak man ahi zelzul hi maw. Pawlpi sung khawngah zong thu le lai kikup takteh, hih ci zaw deuh leh, hih ci zaw deuh leh ci-a i gin henhan, i lum kheukhou. Tuate khawng zong Pasian na lamdang pianna hi zaw. Mimal nuntakna hi leh, mimal nuntakna zong nawk ding, phut ding, sep ding vai tampi neih pen khat veve, oh, ka vai tam mah si e, i cih pen vai tam khawng pen Pasian thupha. I tuahkhialh zom ve, i sepkhialh zom kha ve, i phut ding meisahpi zong om kha ve, i nawk ding, hih peuhmah aw e, nawk nuam kei sing aw, hih peuhmah aw le phu nuam kei sing, hih peuhmah ci-a i neih zong om ve. Ahi hang a la nawk loh la phamawh, gen loh la phamawh ven maw. Bangmah hi zongin ah va gen in va nawk mai leng, hih pen i beh le phung sung cidam nading, innkuan cidam nading, pawlpi cidam nading te gen mai hoh ve ni e, i cih khawng a tua i nawk ding, tuate khawng mah zong Pasian hong hehpihna na hi zaw hi. Nawk ding om loh hun, phut ding om loh hun, vai om loh hun cih pen a khasiatna hi, a nop ding tawh kipat hang. Ahih kei leh i nuntakna sung mahmah hong nawk ding om nawn lo, hong phu ding om nawn lo. Tua ci zaw deuh ve, sia aw, sia Go Van aw, ahih kei leh pa aw, u aw, u Mung aw, tua na cih pen hoih kei ve aw, tua ci zaw deuh lecin hoih lo ding maw, ci-a hong gen ding om nawn loh hun teh, tua pen nop hun hi nawn lo, daih hun zong hi nawn lo. Hong correct ding, hong puah ding, hong kawk ding, ngaihsutna hong pia ding, lam hong lak ding i neih lai cihte khawng pen Pasian thupha. Tua ahih manin tu zingsang in ah a buaihuai, a bengngaphuai, a bilaphuai, ciak zelzul, buah cih ahi zelzul, a so kheukhou cihte, tuate sungah Pasian thusim, Pasian hong piak daihna, nopna, daihna thusim om zaw thei gige hi cih tua tomno tha la khawm dih ni e. Topa'n a thupha hong pia hen aw. Ka lungdam ei maw, nong tut den uh, nong ngaihsak den uh. Tuate zong comment hong pia un la, thangah nai zong, thangah loh nai zong, social media hun hi lel hi ven. Tua pen pulak dih lo social media hun ah maw, ci ni ei leh lungdam mahmah ei maw, Topa thupha.